Many years ago, a proud dwarf named Brokk was the greatest blacksmith in Midgard. Or so he thought. Until one day when a strange old man came to visit. No one denies that you're a fine smith, friend Brokk. But I've heard Thor favors your young brother now. Eitri? He's just a pup! Of course, Eitri's no match for you. But even now, he travels to the forge beneath the mountains. He plans to craft a mighty metallic beast for the god Freyr. A metallic boar? That was my idea. Eitri could never dream up such a thing on his own. We were going to build that together. Pack up the camp. We're going to the forge. Skipa. Something. Where it are? Box carts will carry my favorite tools. We will need to get at least four of them to the caves. And me. Yo. Skipan. Yo. You will. Fyrir þar. Skipan. Já. Samþykkt. Hver þar ég vil? Samþykkt. Tilbúin. Já. Sjá. Sjá. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Skipa fyrir þar. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skip satt. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Já. Hver þar? Já. Silbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Look, a relic by those trees. Já. Já, satt. Ég vil. Já. Hver þar? Samþykkt. Satt, tilbúin. Já, satt. Skipan. Já. Hver þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Good one.
My turn. Til fyrir þar. Oh, he Brokk. We need to get another one. Til samþykkt. Skip tilbúin. Skip fyrir þar. Já. Fyrir þar. Ég vil. Tilbúin. Fyrir þar. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Fyrir þar. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Fyrir þar. Já. Skipan. Já. Hver þar? Já. Satt. Já. Skipan, ég vil. Hver þar? Ég vil. Skip. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Sækið fram! Hver það? Til orustu slag. Já. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Hver það? Já. Já, satt. Já. Skipan. Skipan. Já. Skip að til atrás. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Skip hann. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Já! Skipan, satt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Timbursveit. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver satt? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, ég vil samþykkt. Skipan, já. Já, hver þar? Veiðimaður. Satt.
Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Já, hver það? Skipan, hver það? Ég vil. Skipan. Skipan, hver ég samþykkt? Tilbúin, satt. Samþykkt. Hver það? Tilbúin. Skipan? Skipan, já. Skjá. Tilbú, ég vil. Já, hver þar? Tilbúin. Satt, hver samþykkt? Tilbúin. Skipan. Tilbú, já. Satt. Já, ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Hver samþykkt? Til ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Hver satt? Tilbú. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Skip satt. Hver þar? Já. Satt. Ég vil. Skipan. Til já. Samþykkt. Já. Hver það? Til já. Orustu slag. Tilbúin. Til að orustu slag. Samsa. Til að orustu slag. Já. Tilbúin. Sask. Já. Til já. Já. Til orustu slag. Skipan. Tilbúin. Skýsa. Ég vil. Já, ég vil. Fyrir til þeirra orustu slag. Já. Samleik. Sam. Já, sam. Já, til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Samt. This pass will lead us to King Folstag. We go this way. Folstag will know about it. He will send storms to stop us. Atrás. Já. Já, atrás. Já, til já, orustu slag. Tilbú, ég vil. Tilbú. Skipa. Já, til já. Skipa. Samþykkt. Tilbú. Atrás. Til orustu slag. Missa. Tilbúin. Skipan. Já, fyrir það. Tilbú. Já, já. Fyrir það. Já, já. Til atrás. Tilbúin. Já, já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Fyrir það. Til orustu slag. Já, ég vil. Samþykkt. Til ég vil. Já, ég vil. Fyrir það. Samþykkt. Til satt. Tilbúin. Samþykkt.
Skip hann. Já. Skipan, já. Skipan, tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan, já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já, sem ég vil. Satt. Ég vil. Til skip. Hver það? Samþykkt. Já, ég vil. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Tilbú. Tilbú. Ég samþykkt. Já, ég fer, já, til, til orustu slag. Já, sa. Já, ég samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Sa. Skipan. Ég, já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Timbersveinn. Já, ég vil. Folstag stole my cattle. Help me find them and I'll show you a safer way through the mountains than Folstag offers. Til orustu slag. Að frá. Já. Að frá. Til orustu slag. Atrá. Já. Atrás. Ég vil, já. Tilbú. Skip, atrás. Tilbú. Tilbú samþykkt. Skip ég samþykkt. Já, til samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúin timbursveinn. Hver þar? Skipan timbursveinn. Hver já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Hver þar? Skipan, ég samþykkt. Satt. Já. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, já, ég vil. Til samþykkt. Til samþykkt. Tilbú. Já, ég vil. Ég vil. Til samþykkt. Satt. Já, til ég vil. Já, já, samþykkt. Satt. Já. Bessi! Lulubel! Hver þar?
timbers. Já. Tilbúin. Skip something. Skip yes, something. Já, yes, ég vil. Já, já. Til samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Timbersveinn. Skipan, já, satt til þar. Yes, ég vil. Tilbú, hver er þar? Já, satt, ég vil, satt. Skip, satt. Til, ég vil. Skipan, ég vil. Já, satt, ég samþykkt. Já, satt, til, ég vil. Skipan, ég vil, já, atrás. Já, samþykkt. Skipan, satt. Satt, ég satt. Ég samþykkt. Hver til satt? Já, ég vil. Satt. Skipan, samþykkt. Skip. Tilbú. Ég satt. Já, samþykkt, já. Til orustu slag. Ég satt. Ég vil. Tilbú. Já. Skipan, já. Já, ég satt. Já. Atrás. Já. Atrás. Já. Hver er það? Já. Atrás. Ég já. Til orustu slag. Samt. Já. Atrás. Ég samt. Tilbú. Já, satt, satt, samþykkt, já. Já. Skipan. Já, satt, já. Til samþykkt. Skipan, ég vil. Tilbú, já, samþykkt. Hver er það? Já, atrás. Já, já, ég já. Skipan. Til orustu slag. Já. Hver er það? Já. Til atrás. Til slag. Til orustu slag. Já. Já, samt. Skipan. Atrás. Ég ferir það. Atrás. Skipan. Já. Samþykkt. Atrás. Já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Já. Til satt. Satt. Já, já, satt. Ég samþykkt. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Fyrir samþykkt. Ég vil skipan. Samþykkt. Já, já. Fyrir það. Tilbúin. Elmer! Lillibin! Skip. Ég samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Skipan. Já, samt. Hver er það? Skipsa. Já. At last, all my cattle are safe. My thanks.
Take this passage. You will end up near the forge cave. Be careful. Til orðu slag. Til skip. Sagt. Já, að rá. Til orðu slag. Til skip. Já, ég bjá. Skjá, já, satt. Hver er þar? Já. Já, tilbúin. Samþykkt, já, tilbúin. Skipan, tilbúin. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, skipan. Tilbúin. Já, tilbúin. Já, hver er þar? Satt. Skipan. Já. Look, a relic. By those trees. Atráð. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Já. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Skip ég vil. Já. Já. Yesa. Skip satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skis ég vil. Satt. Sam ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Til skipa. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég satt. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Ég satt. Ég satt. Ég samþykkt.
Ég vil. Tilbú, hver er þar? Til skip. Tilbú. Skip, ég vil samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Skip tilbú, ég vil. Hver er það tilbú? Hver er já. Þá? Hver er þar? Skipan. Já. Hver er þar til já? Hver satt? Skip satt. Tilbúin, skipan samtidig. Tilbúin. Ég vil samþykkt, ég samþykkt. Já, ég vil. Ég skipa. Satt. Ég vil. Skipan. Já. Timbur, timbur, sveinn. Skipan. Tilbú, skipan. Já. Hver er það? Já, ég vil. Já, samþykkt. Til ég vil. Hver er það? Tilbú. Hver satt? Ég vil. Satt. Do not enter my domain, tiny male. Já, já, fyrir. Atra, já, já. Tilbú. It's starting to snow. Til orðu slag. Getting cold. Tilbú. Skip sam fyrir satt. Skip, ég, já, ég vil. Tilbú. Fyrir það. Tilbú. Já, samþykkt. Skip. Tilbúin. Tilbú, ég vil. Já. Hver er þar? Tilbú. Skip. Skip. Hver er þar? Tilbú. Samþykkt. Skip, satt. Já, já, atrás, til atrás. Skip, til or, já. Já, til, at, til orðustusla, já. Atrás. Til, skip, til orðustusla, fyrirustusla. Já, atrás. Fyrir það, skip, til, já. Já, til, já. Tilbú, atrás. Já. Já, satt. Hver er það?
Skip. Já, já. Fyrir til orustu stað. Já, já. Atrá, skipa. Fyrir það, ég við samþig. Til, já, atrá. Já. Tilbúin. Fyrir það, skip til aðrás. Fyrir, já, aðrás. Skip. Til, já, orustu slag. Ég samþig. Já, samþig. Já. Til, já, orustu slag. Já, til, já, já, aðrás. Fyrir það. Já, til orustu slag. Já, já. Fyrir það, til orustu slag. Ég, já. Já, aðrás. Já, til orustu, já. Ég samsa. Fyrir það. Samþig. Til, samþig. Til, orustu slag. Já, aðrás. Fyrir það, já. Já. Ég, til orustu slag. Fyrir það. Já, til orustu slag. Samþig. Já, til orustu slag. Já. Skipan. Tilbúin. Skip, samþig. Já, já. Til orustu slag. Ég við. Já. Já, samtilbú, ég já, satt, ég við, fyrir þar. Til, já, tilbú. Atrás. Skip, tilbú, til orustu slag. Atrás, til orustu slag. Já, til orustu slag. Skip, samtilbú, tilbú. Já, atrás, til orustu slag. Já. Tilbúin. Já. Fyrir það. Já, já. Satt. Tilbú. Fyrir þar. Tilbú. Fyrir þar. Já. Já, satt. Já. Ég satt. Til atrás. Tilbú. Fyrir það. Atrás. Já, til orustu slag. Fyrir satt. Já. Satt. Ég vil. Já. Hver þar? Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Skip hann satt. Já. Timbursveinn. Já. Tilbúin. Skiatrás. Satt. Já, já, já. Satt. Já, já. Something. Atrás. Já. Fyrir það. Til orustu tilbúin. Skip tilbúin. Já, tilbúin. Ég samþykk. Satt. Skipa tilbúin. Tilbúin. Skipa. Tilbú. Ég samþykk. Skipa. Já, fyrst samþykk.
Tilbúð, ég sagði það. Skeg við skip. Sæl ekki á. Skip. Sæl, tilbúð. Já. Tilbúð. Tilbúð, andráð. Ég vil. Tilbúð. Til að. Já. Hver þar? Já, samt já. It's starting to snow. Tilbúð. A. Já. Já. Hver þar? You are brave. It's getting cold. Já, atrás. Já, já. Til orustu slag. Skip. Skisa. Já, já. Tilbúð. Skipa. Já. Já. Hver það? Já. Já. Tilbúð. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skip. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúð. Hver þar? Tilbúð. Já. Hver þar? Tilbúð. Ég vil. Tilbúð. Skip sagt. Já. Já. Hver þar? Tilbúð. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver sagt? Tilbúð. Hver þar? Tilbúð. Skipa. Ég sagði. Ég vil. Hver þar? Tilbúð. Já. It's starting to snow. Hver þar? Satt. Tilbúð. It's getting cold. Já. Já. Samþykkt. Tilbúð. Ég vil. Ég vil. Já, já. Hver sam? Ég vil. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Hver það? Tilbúð. Skipa. Tilbúð. Já. Já, satt. Ég vil. Hver það? Samþykkt.
Tilbúin. Já, ég, já. Satt. Skip, já, til orustu slag. Hver þar? Skipan. Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Já, að til or, já, að rás. Skip samsatt. Sam, já, satt. Já, ég vil. Til orustu slag. Hver þar? Já. Til. Yeah, it's starting to snow. Skip. It's getting cold. Sam, já, tilbúin. A til, já. Skipa. Já, hver þar? Já, sam, atrás. Skipa. Hver, já, atrás. Til, til, já. Hver atrás. Til. Skipa. Já, tilbú. Hver satt til samt tilbú. Satt. Hver það? Ég vil. Skipa. Hver það? Samt. Já. Já. Ég vil. Skipa. Samt tilbú. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, atra til og atrás. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Já, hver þar? Sa, ég vil. Skipan. Hver þar? Já. Starting to snow. Tilbú. Skip. A relic. Já, já. Samþykkt. Skipa. Ég samþykkt. Já. Hver þar? Já, satt. Já, tilbú. Skipa. Ég vil. Tilbú. Samþykkt. Skip. Já, samþykkt. Hver þar? Já, hver það? Tilbúin? Skipan? It's getting já. Cold. Hver það? Já. Tilbúin. Já. Já. Já.
Hver er þar? Já, satt. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykk. Satt. Samþykk. Satt. Já. Satt. Ekbun. Satt. Samþykk. Tilbúin. Já. Samþykk. Já. Satt. Já. Já. Samþykk. Já. Ég satt. Ég vil. Skipan. Samþykk. Ég vil. Já. Satt. Hver er ég satt? Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er þar? Til ég samþykk. Sa- já. Hver er þar? It's starting to snow. Tilbúin. Skipan. It's getting cold. Ég samþykk. Skipan. Já, samþykk. Já, hver er þar? Satt. Já. Til já, til að já. Já, að hver já. Til að já. Tilbú. Já, að já. Tilbú. Satt. Já, ég vil. Samt aðra til orustu slag. Hver er það? Já. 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 Já, something. Tilbú. Satt. Samt. Satt. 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 Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbú. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Satt. Hver er þar? Já. Hver er þar? Tilbú, ég samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Skipa. Tilbú. Atrás. Skipan. Samþykkt. Já, já. Hver er satt? Samþykkt. Ekbun. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Já. Ekbun. Skipan. Já. Skipan. Sam ég vil. Hver er það satt? Tilbú. Skipa. Tilbú. Samþykkt.
Já, sferir þar. Til ég vil. Skip. Já, já, ég vil. Hver er þar? Já,